Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, masha Allah. Bá foila cúru óite tonzimor fokké beca beci juhud goijjé de manúic social midiyat. Mazottu hoito ibar demagi hono somossa óilde en óito ba fare, othoba oinno hono saidor hono no hono manúic hono dhakottu guraiyóre ibare búl kissú buzáil de en óit fare. Othoba hékmotan murubbi báiye nizor fuasáre zendilla ma bafe cásti gore, hoito endilla fuasá mone gorí nizor zubane cásti goijjé de en óit fare. Bilahér bura manúic. To endilla hono manúic zodi buzí sinti abar luthi aito saá de óite gile añárar dorwaza bon gorón, añárar hono háisiyot nai. Allah subhanahu wa taalar banda zodi Allar dorbarot bare bare guná gorí baade yó zodi touba gorí ere firi zar de óite gile hono kilokal nai. Endilla Allar banda Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot ól buzíyore zodi hono hók tonzimor matahát abar luthi aiyé de óite gile hono iyantu kilokal gorón dorhar no. Kiyá? Zeba zara buzíyore fokké asíl, tara abar obuzíyore bifokké giyé. Ba tara abar nuwa gorí buzíyore zodi fokké aiyé de óite gile, cúkur alhamdulillah. Te hísabe añára onorattú iyantu cúkuriya gorón dorhar. Tarare waitingot rakón dorhar. To insán bocor hotáttun háli no. Añí óiba one ó, ze hók na keno. Búl becar hom insánottún óibo. To insán búl gorí baade to abar sarir héyal gorí ere firi aibo. Ói manúicor iman amol beci mozbut, ze manúic bare bare búl gorí baade buzé. Ói manúicor siyasot beci pakapokto, ze manúic búl gorí baade buzé. Ói manúicor mehénot beci pakapokto, ze manúic búl gorí baade mehénot gore. Illa agor zodi tokwa wala dóile, zodi mukhles, ibar bútore forhezgari asé dóile, mukhlesana juhud goré dóile, agor Allare dhoraiyóre zodi goré dóile, tóile ói manúicor mehénot sobsaite boro beci mozbut, ze manúic búl gorí baade mehénot gore. Ói manúicor mehénot beci mozbut, ham beci mozbut, ze manúic hotá gorónor fore abar luthi aiyé, búl buzonor fore abar luthi aiyé. Allah pakor bicéc meherbani. Popular tonzim, popular tonzim. Masha Allah, ARSA tonzim. Ziba Arkanor zominot mehénot gorér, ibar beca beci ducmon. Emon ki worldor bibinno missionary, Christian missionary zara, Banglar Hill Tracts ora zara Zumlar nam diye, Bormar bútore bibinno prenit zara Christian missionary ye mehénot gorí Christian banaiyé, zat baraiyé. Indiyar saidot moidde zara Christiane mehénot gorí Christianor zat baraiyé. Endilla ei Christian ól zara nizora ekkán state tuar, zomin tuar, azadi loito sar, ekkán dec banaito sar, nizor zatilla, Amerikar helefe, Cinor dhahe, odur bobicot tarar plan beci dure. Endilla Amerikao millot Rohingyar loi bútore ducmoni raké. Ei zinis ín gehrai nozor loi buzí lon moha kothin. Sorosori nozor loi buza ek zinis, murot zaire buzon arek zinis. Sossojja gorí buzon ek zinis, ar muro háiyore buzíyore yián oror mozbutir sáte tákon arek zinis. Te hono murubbi ba hono bái bondú obuz obostát foóila óite añáráre buzí loiyé, lekin mazóttu honó na honó harone géri giyé dé óile, dhákka kamaittam, luthi aidde óite gile, hámaká añára welcome goijjúm. Kiyá? Añára onorar eçé honó cárto nái, nissárto mehénot. Añára onorar cárto ekkán, yián óilde Allah pakor rezamondi hásil gorón. Rosul sallallahu alaihi wasallamor cúfaric zate hásil ó. Ar añára onorar moot zeno cóhidi moot ó. Allar dorbarot zaiyóre zeno añára onorattú córmindigi uçá no foré. Azabor mustahek zeno ówa no foré. Ontoto Allah subhanahu wa taala rohóm ar doya gorí to bondare mafzub gorí zate hádiya tohfai nowaza goré. Endilla acá loiyóre zehetu añára onorar mehénot. Tóile hísafe yiántu honikiyóre dhékka dhukka maron añárar dara yián cúndor no óibo. Hono murubbi zodi firi aito sa, alhamdulillah, ibáre waiting ot rakó. Ze zubane géri giyé, e zubane luthi aibo. Ze zubane gerai diyé, e zubane tuli loibo. Ze zubane hoi buli nize géri foijjé, e zubane hoi buli abar dhobol mehénot gorí hañsé aibo. Tobe dorwaza kúla toón sai. Waiting. Fugor saide Arkanor inti ekbar uoror said loiyóre ki nam zani, Tami. Ei said inot hono no hono Allar bonda ól. Ó, beca beci dorod ar eklas loi muhabbote tara kissú mehénot goijjé. To dhomadhom furiyóre tarar uore ekkán forikkár moto ekkán hádesa pec aiccé. Ki hoitam sair? Ki buzaitam sair? Búl. Búle manúicoré salak goré. Búle manúicoré salak goré. Búl óile manúic húciyar ó. Uzat háile aitté háiñsai mare. Théng añtot foille ikká ikká no bilbila nizor mikká sai añçe. Ó, tobe baá théng gañtot fore beci. Ar hoó zara beci, ítarattú búl ó beci. Abar zattar hotá fúniyóre dilot holot molot anon, taó somossá beci. Dóijjo, sobor, estekamotор sóhit, furafuri bábe soboror sáte ekkán ham loi et tákon hoctó asé. Nizorar bútore zodi ananiyot dohól ó dilot, tóile bezal, somossá baribó, bugzo adodi ducmoni baribó. Cárto honóman nái ekkán. Naki Allah pakor rezamondi. Zar zar ham tete goró, zar zar saide tete táko. Aññí ziyán fari yían aññí loilam hissá, tuñí ziyán faro yían tuñí loila hissá. Nize nize failla bák bonthon gorí hissá loiyóre age salo. Tobe búlor dara, hotár dara, bonda muúmikká barbar búl no bondattún. Eén ói táke. Allah cahe. Hotá oní ar ekkán forikká. Ei forikká óka, hono no hono mogururiyotor harone, ba hono no hono háhecate nofsaniyotor harone. Tóile ziníc inóttu añárattú luthiyaiyón dorhar, ba endilla búl noón dorhar, ba búl óiye dé óileyo añárattú ehtiyat gorón dorhar. To hotán yíanolla buzaitam saidde, búlottún, hotáttun manúic pakapukto. Manúic pakapukto. Baf Adom ala nabiyina alaihimussalam beci din dóri hañdibar cúzug óil. Hotá, eçé hékmot ilahi asíl. Koman ilahi yían asíl. Lekin er fore yó hotá. Hotá. Ahér dua ki goijjé? Arcé azimor moiddé ze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah onor namor fúañre nam ekkán dahá zar. Ontoto onor mahbub. Hoódde aulade Adom. Kintu Allah subhanahu wa taala sistem gorí goijjé hísafe baf Adome dua goijjé, Allah pak kobul goijjé. To ki buzílam añára onora? Hotáttun mozbut ó ar hotáttun kobul ó. Kobul óiya manúic, kobul no óde no óiya manúic, bocór to, bocór. Insán. Illa pak nobi rosul, ítarar ín hotá no, ítarar ínor moidde hókume ilahi táke, etolla. Ítarar ín hotá no. Tarare nofso ammara e dúka di no fare. Tara nofso mutmoinnar pabon. Nobi rosul. Ar zaralla Allah razi óiye, sahaba ekram, ashabi kan nujum. Tendilla baki am manúicottún hotá osababik. Tobe hotáttun bonda pakapukto ói firi ai fare. Allah subhanahu wa taala añára onaré buzíbar toufik douk. Ói ze fugor said, 2016-or somoi, kenten futtil de, tolinottún sobok hásil no gore? Goijjé. Erfore abar fosimor said kenten óilde eçe no fure? Futte. Tohón kintu añí mukhalefot gorir, gur mukhalefot gorir. Kintu tohóno buzítam, analyze goittam. Ó gumrahiyotor zitor harone firi ai no faittam. Suhubot háraf asíl to. Tóile adda zattar fúañre di no fare, cahe social media tók na keno, ziyót tók na keno. Tóile manúcor suhubot beci háraf zinis. Mahul, mahul iyanottú luthi aiyón sa. Ar nize hoidde ini hotá ar hotá nai. Iyano bul. Onor maar feçottú aiyón óite, dulna teke mittu foijjonto, mani maar feçottú for onor forottú buddí onor for óite, mootor bisan foijjonto cíkon eçe ar. Nize cíkite tákon. Hoiyé din azira pec goron ni, eçe ó bul tulóile thík ófan, ar noóile gaza cíkon. To nize cíkaiyum de noóile, mogoruriyot, iyan ekkán jehalot. Niki elom, elom simito no to. Ena wa ma utitum minal ilmi illa qalilan hoileyó, iyan Allar zubane hoiyé de hotá. Hotá tuñí kolil cóbdo faiyóre tuñí eçe simito bano de iyán bekufi. Ín tuáñlla ocím, tuáñr duniyabi akol brain ín loi ín, ínor muntu ín ocím. Há, etollá maar feçottú onor for óite mootor bisan foijjonto cíkon eçe. Nize cíkon. Ar nize zani fán goríyore cíkaibolla cesta no goron, ene huwát tákon ni, ettí honikiyé faille duiyan ekkán cíkibo, ba no zane de óile, ar nizottú hotá ódde óite gele honikiyé luthai dibo, taó cíkilon, satro ore. Taleb. Allah subhanahu wa taala buzíbar toufik douk. Hotá beci lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.